Resientemente a konstatá ku tin trabou andando riba tubunan di WEB den área di Pos Chikitu. A resultá ku e tubunan aki tabata kontené asbestos komo isolashon, ku ta forma un peliger pa e besindario. DTI a akudí mesora na e sitio pa asina mira ki paso lo mester tuma pa ku e situashon. Ora DTI a hasi inspekshon na e sitio, en bèrdat a konstatá ku tabata traha riba e tubunan ku asbèst sin ningun tipo di prekoushon ni pa e trahador i ni pa e besindario. I DTI a skohe e ora mesora pa para e trabou. Nos a tuma kontakto ku web ku ta doño di e tubo aki. E tubo aki ta por sierto tubo ta kore desde e refineria te ku e planta di web. Antes nan e tabata suministrá web ku e heavy fuel pa e boilernan por funshoná. Pero desde dies aña pasá el wòrdu saká for di servisio pasobra nan a pone un tubo mas grandi porque demanda a subi. Pero desde e tempu ei e tubonan ei no a wòrdu mantení, anto riba diferente áreanan e e metal ku tabata kubri e asbèst a deteriorá i el a bai asina leu ku tin kaminda ku e asbèst hasta tabata kai riba e suelo. Anto mirando esei e ora ei nos a tuma kontakto ku web manera bisa kaba. Anto nos a start e proseso pa yega kon ta bai eliminá e asbèst aki vooral na e bisa e besindario di Pos Chikito einan, e Betonica Straat, Scobiestraat, na unda ku e problema a surgi ku e bisiñanan a kuminsá reklamá pa nan salud i eseinan. Anto esei den e proseso ei nos ta ainda. Mirando e tipo di asbest ku a keda usá ku ta unu industrial, mester a tuma tur prekoushon nesesario pa mira kon liher por kuminsá ku e trabounan bèk. Pa ku esaki tambe a sinta na mesa ku diferente departamento konserní pa asina yega na un solushon. Den kurso di e siman aki nos mester ta asina leu ku nan por kuminsá. Bisa pa kuminsá kita tur e intenshon ta pa kita den e besindario di Pos Chikito un mas o menos un 340 meter largura di di tubo, anto esei ta bai tuma lugar. Anto intenshon segun nos intendí di web una bes ku esei kaba nan lo ta bai bin ku un plan pa ful e tubo desde desde San Nicolas te ku Balashi pa ful e tubo wòrdu eliminá. Esei ta e plan pero e primordial awoki ta e Pos Chikito ku nan ta bai kuminsá di biaha riba dje. Mientrastanto ta hasi un petishon na komunidat henter pa no yega serka di e tubonan aki ku awor ainda ta eksponí, pa asina evitá kualkier peliger. Peligro aktualmente vooralmente si si asbest ta eksponí, bo por haya ku e por bai den e stof, e vezelnan por bai den aire, anto e persona por inhal'é. No, e peligro mas grandi ta si en kaso e vezel di asbest bai den bo pulmon, anto ora ku tempu, no sa di biaha bo ta bira malu, pero E chèns ta grandi ku despues di un periodo di di binti, trinta aña bo por haya kanser na bo pulmon, anto e por ta wòrdu kousá ayora dor di asbèst ku ta bai den aire. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon. Ta papia di un total di 12 kilometer di tubo ku ta tabata kore antes for di e refineria pa web i pa asina transportá komustibel. Ya kaba web a kuminsá kita esakinan pero ainda falta alrededor di 7 kilometer pa wòrdu kitá pa asina eliminá e problema di asbèst ku a surgi.